Mejuah-juah, salam sehat man kam kerina perpulungen. I bas kita ngorati Kata Dibata, bas perpulungen jabu-jabunta berngi enda, mari ersikap kita ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas Kam si enggo nemani kegeluhen kami seh i bas berngi enda. Ate kami megiken KataNdu guna mereken pengertin man kami, uga arusna kami njagai kegeluhen kami, ndalanken si ngena ateNdu. Kuasa Kesah Si Badia si ngajari kami i bas ngangkai Kata Tuhan. Kuasa Kesah Si Badia ka pe si mpengasup kemahenNdu guna nuriken kerna KataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si man oratenta i bas perpulungen jabu-jabu berngi enda ibuat i bas Kuan-kuanen 14 ayat 30, bage pe Kuan-kuanen 15 ayat 4. Iogeken kami Kuan-kuanen 14 ayat 30 bagenda nina, "Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras penakit kanker." Kuan-kuanen bindu 15 ayat 4 nina bagenda, "Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur." Seh i jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kebudayaan Cina, ia menjunjung umur panjang. Jadi e sada sukat-sukat kemalemen ate i bas kegeluhen kalak Cina, e mekap umur si nggedang. E makana ipakena me pohon pinus jadi lambangna. Jadi adi siperdiateken lukisan-lukisan i Cina, makana lit i je pinus nuduhken kerna umur panjang. Tercatat i bas sejarah sekalak kaisar, Qin Shi Huangdi, pernah ia erbahan sada tim dokter guna ngelakoken penelitian, kai dampak kimiawi erbage-bage mineral si banci mpegedang umur manusia. La hanya e saja, tapi pe ipelajari ka jenis-jenis senam ras jurus si menyelaraskan keseimbangen energi tubuh. Ikataken maka meditasi enda banci mpegedang umur, i je kalak erlajar medak lampas erpagi-pagi, rukur positif, ndarami ingan si melungen, erdame ras diri sendiri, erdame ras alam, erdame ras kalak si deban. Ras enda mpedauh diri i bas pangan si berlebihen ras kesenangen doni nari. E ianggap banci mereken kesehaten ras mpegedang umur. E maka lit sada pepatah Cina nina, "Usihlah kura-kura. Gaya hidup kura-kura tidak gundah atau marah, tidak bertingkah atau serakah, hidupnya 100 tahun." Nggeluh seh metua e pasu-pasu Tuhan si meherga. Perayaken manusia rata-rata memang umur panjang, la hanya umur panjang, tapi pe sehat secara fisik, bage pe secara pertendin. E makana i bas wari enda kita erlajar arah kitab Kuan-kuanen si jadi oratenta i bas berngi enda. Kitab Kuan-kuanen secara umum enda isina ajaren agama, bage pe ajaren kegeluhen si payo. Pengajaren enda icidahken i bas pedah, perumpaman, dingen pe ajar. Isina mbue nuriken kerna cara nggeluh i bas kegeluhen si tep-tep wari. Tapi si terutama e mekap kehamaten dingen kemalangen man Tuhan. Enda me kegeluhen si ngena ate Tuhan. I bas Kuan-kuanen 14 ayat 30 ndai, ikatakenna ndai i jenda, ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah, cian ate seri ras penakit kanker. Si pertama jenda banci kita erlajar uga kita njagai perukuren. Ya. Adi sibandingken ayat enda ku ayat Kuan-kuanen bindu 4 ayat 23, nina bagenda, "Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu." Nah, i bas pengertin manusia i doni enda, makana si mabai dalan kegeluhen e jenda nari perintahna, otak, bas takal, bage ia. Tapi i bas Pustaka Si Badia ituriken makana perintah kerina si lit i bas kulanta enda e mekap bas pusuh, bas pusuh hati. E makana i bas hati, i je ikataken berisi seluruh pikiran, seluruh perasaan, seluruh kehendak seseorang. Jadi, kai si lit i bas perukurenna, enda mempengaruhi kerina tindakenna. Yesus pernah erbahan perumpaman kerna kalak si ngamburken benih. Enda sada perumpaman kerna uga jenis hati manusia i bas ngaloken Kata Dibata. Maka iandingkenna lit empat jenis pusuh manusia, hati manusia i bas ngaloken Kata Dibata. Si pertama lebe nina iandingkenna bagi taneh si erbatu-batu. Si peduaken taneh si lit i je perenduri. Si peteluken taneh si mehumur. Ras si peempatken taneh tepi dalan. Jadi empat jenis taneh enda bagi empat jenis pusuh perukuren manusia, i bas ngaloken Kata Dibata, pasti hasilna pe la seri si jenis, empat jenis taneh i bas gambaren kerna pusuh manusia ndai. Nah, jadi sikaitken ku bas Kuan-kuanen bindu 4 ayat 30 ndai, nina ketenengen ukur, ya. Pusuh ndai si kin memang mabai perdalanen geluh manusia, adi lit ketenengen ukurna, mahanca kalak mejuah-juah. Tapi sebalikna, ibanna jenda cian ate seri ras penakit kanker. Bahasa Indonesia, kalimatna bagenda, "Hati yang tenang menyegarkan tubuh, tetapi iri hati membusukkan tulang." Nah, adi sinen dari sisi cian ate, ya, adi kondisi ketenengen ukur enda kondisi si aman, ya. Tapi cian ate, bahasa Indonesia iri hati, pada umumna kerina manusia lit si bage rupana bas ia. Enda rehna i bas penggejapen la puas nandangi dirina sendiri, erkiteken ia membandingken dirina ras kelebihen kalak si deban. Iri hati itu adalah ketidakmampuan seseorang untuk mensyukuri berkat Tuhan di dalam dirinya. E makana ia rusur membandingkan, selalu membandingkan dan terus membandingkan. Cian ate enda la saja merugiken dirina sendiri, si la ngidah kerna nilai lebih si lit i bas ia guna ikembangken, tapi pe merugiken i bas hubungenna ras kalak si deban. Jadi, adi si pepayo Jakup 3 ayat 16 nina, "I ja lit cian ate ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen." Cian ate enda menimbulkan perpecahan. Jadi, cian e me kap salah sada senjata Iblis memecah belah kalak Kristen ras jadi penghambat i bas engkelengi kalak si deban, termasuk mengembangken potensi si lit i bas dirina. Megati ibelasken kerna susah melihat orang senang, senang melihat orang susah, enda ungkapen si nuduhken kerna cian ate. Jadi, kalak si percian, ia megati membanding-bandingken dirina ras kalak si deban, akibatna ia kebenen kemalemen ate. La iukurina makana i ja pe ia tading, tetap lit nge kalak si lebih hebat atau lebih sukses asangken ia. Jadi penulis kitab Kuan-kuanen i jenda mpeseri cian ate enda ras penakit kanker. Nah, penakit kanker, adi i bas bahasa Indonesia ibahanna istilahna membusukkan tulang. Tulang enda sieteh enda pembentuk tubuh, fungsinya untuk menopang tubuh. Jadi, adi cian ate berarti enda enggo banci siidah uga hebatna pengaruhna ku hal si negatif, itu membusukkan tulang. Adi tulang ndai lanai lit i bas kula manusia, makana kula manusia itu hanya seperti seonggok daging, la lit bentukna, la lit gegehna. Jadi, frasa membusukkan tulang i jenda, penakit kanker ndai bahasa Karo, ertina lit kehancuran penopang hidup. Jadi, penakit kanker enda sada andingen, bagenda me mekelekna akibat i bas kalak si lit i bas ia cian ate ndai. Nah, sebalikna, ketenengen ukur nina erbahanca maba kejuah-juahen. Ketenengen ukur me si mabai kalak, ketenengen ukur enda ertina ngasup ngaloken dirina i bas kelebihen kalak si deban, ngasup ia erlajar i bas kekurangenna, ras ngasup ia mengembangken kai potensi si lit i bas ia. Ia ngidah kalak si deban la jadi ancamen akapna man dirina, Kekurangen kalak si deban pe labo banci enda jadi alatna guna nuduhken kehebatenna. Lit sada hal si menarik ituriken sekalak pengkhotbah. Sada wari ia erkhotbah ku bas sada ingan, nterem me kalak pulung i bas lapangen, ia i bas ruang terbuka ia erkhotbah. Nah, ia erkhotbah alu sikap, ya, menurut kemampuanna. E makana piga-piga wari kenca si ndai, lit ka pengkhotbah yang kedua reh. Ku bas ingan si seri, ras pe ia erkhotbah alu kehadiren nterem jelma, teremen asangken tupung pengkhotbah si pertama berkhotbah. Jadi kenca dua wari enda terlewati, nterem kal kalak ngerana, "Hebat pengkhotbah si peduaken, luar biasa." Nah, terbegi pengkhotbah si pertama. E maka reh nina pengkhotbah si pertama enda, "Aku la cian ateku," nina. "Tapi aku berusaha untuk menyapu iri hatiku si lit i bas pusuhku enda. Satu-satunya cara adalah," nina, "aku mendoakan pengkhotbah yang kedua itu setiap hari. Itu yang kulakukan. Bagem carangku," nina, "mpedauh cian ate ndai." E maka si peduaken nina, njaga ranan, enda i bas Kuan-kuanen bindu 15 ayat 4 ndai, "Ranan mehuli mereken kegeluhen, cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur." Sada kata bijak ngatakensa, meniup lilin orang lain dengan kata-kata yang merendahkan orang lain tidak membuat lilin Anda bersinar lebih terang. Tetapi jika Anda menggunakan lilin Anda untuk menyalakan lilin orang lain, Anda akan memiliki lebih banyak terang. Nah, kai maksudna? Kata-kata si isehken kita banci enda mereken semangat, kegeluhen man kalak si deban, bage pe sebalikna. Ia banci erbahanca kalak kelsehen, banci kehilangan semangat, ras seterusna. Kata-kata banci mengubahken geluh kalak si deban ku si mehuli, bage pe ku bas si la mehuli. Nterem jelma make dilahna, ya, make dilahna guna melasken cakap sia-sia, nakiti, mengadu domba, seh pe nggarai si erbahanca turah persoalen si mbelin. Dilah kalak si tek, e me kap dilah si melasken ranan si mehuli, enda ikataken, si banci mereken pergegeh man kalak si kote, mpenahangi baban si mberat, seh maka idat kalak pe semangat si mbaru. Nterem kalak si lanai lit akapna arapen geluh i bas doni enda. Tapi dengan kata-kata enda la mesera melaskensa, ya, e banci ergegeh, guna banci memulihkan tenaga, memulihkan semangat kalak si kin memang lanai lit arapenna nggeluh. Kekelengen ni Tuhan, adi sipepayo kerna latar belakang kegeluhen Musa. Tupung ia idilo Dibata untuk jadi pemimpin bangsa Israel, ia mereken sada alasen si tepat kerna dirina. "Tuhan, aku berat lidah, aku berat mulut. Aku la beluh ngerana. Uga banci aku mimpin bangsa si mbelin enda?" Tapi nina Dibata man bana, "Lit Harun seninandu. Makana kari Kubereken kengasupen man bana guna ndampingi kam." Nah, jadi Musa, i bas ia la beluh ngerana ndai, berat lidah, berat mulut, ibereken Tuhan kuasa, seh maka ia ngasup mabai bangsa si kataken pe mekengkuduk enda i bas perdalanen seh ku nandangi taneh Kanaan. Jadi, keterbatasenna i bas ngerana ndai ikuhi Tuhan alu kuasaNa guna banci memimpin bangsa si mbelin. Matius 12 ayat 36 seh 37 nina, "Ingetlah, i bas wari pendungi pagi kerina si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabkenndu. Sebab arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili." Ternyata memang kata-kata si ibelasken kita e la banci hanya kata-kata kosong, tapi kata-kata e pe banci mereken si mehuli man kalak si deban, termasuk kata-kata si ibelasken kita enda pe harus ipertanggungjawabken. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, lit sada ilustrasi nuriken kerna sekalak perbapan, ia buta huruf. Sada wari ia ndatken surat bas anakna si ndauh nari tading, ia kuta dauh. E makana i bas surat ndai enggo ituliskenna situasina i kuta dauh ndai, isehkenna man bapana. Tapi bapana enda buta huruf, e maka la tehna ngogesa, dahina me jelma si banci ngogeken surat ndai man bana. Jumpa me ia ras sekalak tukang daging. Jadi tukang daging ndai dahinna memang motongi daging, ya. Kalak si kasar, bage ia. Jadi reh nina man perbapa ndai, "Ntah kuogeken surat anakndu enda ndai," nina. Ogekenna me surat anakna ndai, i bas kalimat i je bage nina ngogekensa, "Pak, aku sangana sakit, la lit duitku guna ertambar, e maka kirimndu duit gundari, gelah banci kutukur tambarku." "Bujur," nina. Jadi reh nina tukang daging ndai, "Ena isi surat anakndu ndai, enggo kuogeken kerinana," nina. Jadi reh nina perbapa ndai, melas ukurna. Ertina merawa kal atena man anakna ndai. "Ih, kasar kal ia man bangku ari, perintahkenna ka aku guna banci ngkirimken duit. Ise kin akapna aku, budakna, suruh-suruhenna," nina. Bage me lah ia nurikensa kekesalenna erkiteken isi surat anakna ndai si iogeken tukang daging. E maka lawes ia, perbapa ndai lawes, teruskenna perdalanenna jumpa ia ras tukang jait. Jadi tukang jait, ya, ia dahinna jait, ia bawaanna memang labo kasar, ya. Jadi reh nina perbapa ndai, "Tolong sitik ogekenndu surat anakku enda, la kueteh ngogesa," nina. Jadi rehna tukang jait ndai, "Mari kundul kam. Begiken ya, ntah kuogeken," nina. Jadi reh nina tukang jait ndai, "Bagenda kata anakndu enda," nina, "Pak, aku sangana sakit. La lit duitku nukur tambar. E maka gundari kirimndu duit sendah, gelah banci kutukur tambarku." "Bujur," nina. Jadi reh tukang jait ndai, "E isi surat anakndu enda," nina. Rukur perbapa ndai. Kai si ibelasken tukang jait enda ndai i bas ngogeken surat anakna ndai, je dungna mekuah atena. "Ende ko, mekuah kal kap ate anakku ndai ari, la kepe lit senna nukur tambar, la kepe lit duitna nukur tambar. Nah, uga banci ia malem-malem." E maka reh nina man tukang jait ndai, "Ande ko, ndele kal ateku genduari, e maka mislah kukirim sen ndai," nina. Kekelengen ni Tuhan, dengan kalimat yang sama, lit dua kalak si ngogekensa dengan penekanan yang berbeda. E ranan, ertina enda lit konsepna. I bas tekanen si berbeda saja pe, enda banci mereken perasaan si berbeda man kalak si megikensa. Tapi kalimatnya sama. Bage kam bahayana kita ngerana. Kadang si enggo siukuri kita, si siakap mehuli, si siakap membangun, banci jadi negatif man kalak si megikensa. Apalagi sebalikna, si la mehuli kin si ukuri kita, si belasken kita, pasti pengaruhna pe man kalak si deban la mehuli. E maka alu bage, alu dua teks enda, i bas rangka Minggu Kesehaten, i bas minggu si lewat 8 November, kita ibabai segelah njaga kesehaten. Sehat kulanta, bage pe sehat pertendinta, arah kesehatenta enda pe si babai kalak pe sehat. Ya, kita njagai pusuh perukurenta, sebab enda si mimpin perdalanen geluhta. Enda ka me mempengaruhi perilakuta, tindakenta man kalak si deban. Bage pe arah kata-kata si belasken kita. Kata-kata enda rehna i bas perukuren ras pikirenta nari terbelas. Mulailah dari hati yang memang benar, mehuli, segelah ndarat pe jadi mehuli. Sipakeken dage kulanta alu mehuli, ula cedai alu cara nggeluh si la ertanggung jawab. Kerina kula manusia si nggeluh pasti mulihken jadi taneh. Tapi satu si membedaken manusia ras kalak si tek e mekap. Kalak si tek makeken kulana enda, subuk cara rukurna, perbahanenna, kerinana enda jadi kemalemen ate, kesehaten, subuk kula bage pe pertendin man kalak si deban. Tuhan si masu-masu. Salam sehat. Ertoto kita. Ialoken kami kataNdu, Tuhan, guna mereken pengertin man kami, uga arusna kami njagai perukuren kami, njagai pengerana kami, segelah enda banci mereken kesehaten guna diri kami, terlebih man kalak si deban. Pengasup kami makeken kula si ermasap-masap enda, guna ndalanken perbahanen kiniulin si la ermasap-masap, erkiteken Kam si masu-masusa dingen guna kemulian gelarNdu. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto ras erpengendes guna nggeluh i bas Kata Tuhan. Amin.